Emeni na vanga o cheti binding ne valu o ngol chumai na zone bina kona kel. Poko bina kataka na kelon ngu tikoro e rotsukone na leaders training na kabinikua. Poko bina kataka na kelon na kau metorara na administration na kabinday. Poko bina kataka na kelon ni wakandi takia o kakuni uleza pana bina koro takia ni kelon kinungumbulna. Mo bagan dite ki uchukan lo mani pay pina kan gon ni takata kan curangan ape ka umi kadi bikin nungu lo mani zone me balatan administration ni nungu worship center dalang kina na treasurer ni lo mani zone o kila mo ka kuni ngito takan na kalungo o mo na roku ko chinga o me lite ki uchukan na kalo na alta mo me na ape ka usangkara uchukan na lo mani zone we katal nga umi buli dan balatan na bible study na kabinyo ko bago pina katakan na kalo ni bagan dite ki una holy chosua mas em dois tiki na olho que não olho, mofo crédito que tinha vamos matou, ambela toco é na luta que ao, mundo para ganhar não está ganhando não posso ele vencer, ele vem bom, ele luta que eu tinha não vem, cá que do garabo ele vencer em queve, não cumpula, me dá o ni tuki tiki o é na calo é na cabina que tem daí, o vou lhe dizer tinha aquilo que quando rocou vindo cá na verdade me não tinha na cabina que tem daí.